Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ho zoo siab hnub no tau rov los ntsib peb tsoom phooj ywg sawv daws dua. Es hnub no kuv yuav mus cog kas fes na, kuv thiab poj niam Nkauj Ob Leeg yuav mus. Ntawm tsev no ces thauj mus tiam sis mus txog puag pem ces yuav mas ev deb kawg nkaus li na. Ntawm lub tawb yog 50, ntawm no yog 25 thiab tag nrho yog 75 tsob ne. Lub tsheb thauj mus, yuav mus puag saum daim teb uas pom kas fes me me puag saum roob kiag no na. Kuv daim teb ces nyob deb kev kawg nkaus li. Mus pem no mus, mas vam puag pem qab roob no tuaj, tso puag tim no ces mam nce mus saum teb na. Tuaj txog nyob rau ntawm no na, tsheb mus tsis laib ces mas ev ntawm no mus no. Lawm puag saum, puag saum cov kas fes uas nej pom nyob rau puag saum no, deb kawg li na. Mus hauv no saud mas ev nra thiab mas mus mus 30 feeb mus txog ib teev tsoov li, so peb zaug mas mam li mus txog saum teb na. Lub neej nyob mas ces yuav khwv luaj. Ces tej no tuaj txog nws thawb hlo nab tu tag, tsaum taub hau tiam sis tu tag li nej pom no na, ib tsoom kwv tij sawv daws. Tsis paub xyov yuav ua li no mus txog hnub twg lauj. Thaum ntej ces peb txoj kev mus tau pem no tiam sis nim no mus tsis laib li. Los los nag muab tshoob tshoob kev pem tas lawm, yuav tsum mas ev no los saud na. Ob peb hnub cog tau kas fes los ntshe yuav mas ev saud rov qab nqes los hauv no, chiv los yuav ev no lawm saud. Ua lub neej nyob rau teb ntxhab tsis muaj liaj tsis muaj teb mas txom nyem li no ntag nawb ib tsoom kwv tij sawv daws. No yog kuv lub kawm na, lub kawm no yuav ev tau li 40 tus kas fes nyob rau hauv no. 40 tus mas hnyav kawg, nws muaj li 40 kiv mus txog li 45 kiv thiab na. Cov no ib tus muaj yuav luag 1 kiv lossis tej tus mas 1 kiv li. Tej lub muaj dej ces nws hnyav, tej lub tsis muaj dej ces nws kuj sib thiab. Tam sim no ces yuav muab cov no ntim rau hauv kawm na. Ntim rau hauv kawm ces mam ev hauv kawm mus xwb. Neeg no mas khwv tag tag li na, tsoom kwv tij sawv daws. Ua yuav los nag thiab lub sij hawm no. Ntim mas yuav tsum ntim ib txheeb ib txheeb ntu zus li no mas thiaj li tsis muab cov qaib tais. Yog muab ntim sib tsuam ces muab cov qaib tais mus txog saum teb ces tsis zoo tas na, es deb deb mus txog saum yog tsis zoo thiab mas nkim zog kawg nkaus li. Yuav ib kawm li no mus ntag na, ntawm no yog 40 tus. 40 tus muab ntim rau lub kawm no es yuav ev mus. Yuav cas sawv kev ntawm no mus lauj. Kwv tij, yuav mus ntawm no lawm puag saum tsob ntoo siab siab puag saum ntov plaws roob puag saud na. Nyob qhov nyuaj kawg li. Poj niam tuaj, poj niam tuaj ev yub kas fes thiab no lauj. Ntshe ob niam txiv laj mus txog saum teb lauj. Tseem ib co hauv kawm puag nram tsev tuaj thiab. Txaus siab kawg. Mus lawm tiag tiag li na, tsis yog dag na. Yeej nce no lawm puag saum tid, ib pliag txog saum kuv mam thaij rov qab rau peb saib. Poj niam ua ntej, kuv kawm tseem nyob ntawm no. 40 tus mas ntshe laj mus txog saud li lauj. Sab kawg nkaus li lauj zaum no. Es kawm yub kas fes thiab. Tseem tuaj nce toj thiab mas. Laj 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 mus txog pem teb kawg li. No yog hav pob kws ntau kawg li na. Yuav kas fes thiab os. Kuv kam yuav kas fes mas hnyav kawg nkaus, tawm hws lug xwb na. Lub neej khwv mas txom nyem kawg li os kwv tij. Cov tseem npaj mus kawm ntaub kawm ntawv ces rau siab kawm, tsis txhob los khwv zoo no lauj. Khwv no nyuaj siab dhau os. Twb tuaj puag nrad tuaj lawm na, deb kawg tuaj lawm. Tiam sis tsis tau txog nrad na, tsis tau txog nrad ke os. Tej no yog kev Hmoob tawm pawg lug xwb. Tshuav peb feem niam no thiab mas thiaj txog saum teb na. Sab kawg nkaus li, lub sij hawm thaum 1 teev xwb mas. Tseem yuav kag ncig toj thiab mas txom nyem kawg nkaus li. Sab tag tag li os. Txog puag pem roob no na. Kuv yuav kas fes. Sab tag tag li, plaub ntxhov tag, tsis zoo nraug li lauj. Tsis khwv tiag los tsis tau, khwv tiag los tsis dog dig kiag na. Tsuas sab tau mus no xwb lauj. Tuaj sab kawg li na. Tuaj puag nram no tuaj. Deb kawg puag nrad tuaj na. Tiam sis tsis tau txog saum tsev thiab, saum tsev thiab. Tshuav deb kawg thiaj txog. Tuaj puag nrad tuaj na. Puag hauv ko tuaj. Txog siav kawg nkaus. Ces mus ntawm no lawm puag pem thiab, puag saud thiab na. Ces nkaus nkig kiag li na, tsis pom saum ntub li os. Tuaj txog daim teb kas fes lauj. Txog puag nram qab teb xwb. Tseem mus los puag pem qhov ploj ntais puag pem cov huab dawb dawb pem thiab mam txog lauj. Rau tig mus rau peb lub zos na. Tuaj deb kawg puag hauv cov teb kas fes, qhov muag ploj ntais puag nrad tuaj. Tuaj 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 tej no tuaj txog hauv no na. Sab tag tag li. Peb lub zos deb kawg puag nrad os, thaum nyob nram tsev kuv tuaj nrad thaij rau nej saib yog thaij daim teb no, pom daim teb no ntag na. Tuaj txog puag pem no, ob leeg xwb na. Sab tag tag, tus twg los sab li. Tam sim no ces ntshe mus lov ib tug kab tsib no rau es kom muaj zog mam rov mus dua no puag saud. Deb kawg, tawm hws lug xwb na. Laj mus txog saum teb uas yuav cog kas fes li lauj. Tuaj no kab tsib me ntsis no muab dag zog rau, txhab dag zog rau mam mus ntxiv. Peb cog teb rau puag tim no puav leej tsis muaj kev tsheb mus na, puav leej ev kiag xwb. Thiab qhov ev deb tshaj ces yog kuv daim no na. Kuv daim kas fes no ob hnub tau kas fes kuv ntshe twb los ev mus txog tsev lawm. Daim no mas kas fes zoo kawg ntau tiam sis muaj ntsis raug cua thiab, ib qho tsis muaj dej ywg thiab, thaum twg de tau los ntshe twb los ev mus. Ua yus laj kawg nkaus li. Yuav rov mus dua lauj, yuav mus qhov no lawm puag saud, mus txog saum tsev ces ho mam mus so ib pliag saud rau lauj. Txawm zoo li cas los ntshe yuav raug mus dua na. Yus txoj hauj lwm lawm ces txawm nce toj yuav sab npaum cas los yuav mus dua. Txawm lub sij hawm yuav mus ntev npaum li cas los yuav tsis thim rov qab li, yuav tsis tsa chib dawb li. Yuav mus kom kawg, yuav mus kom txog yus lub hom phiaj uas yus teeb tseg nyob rau puag pem luag teb os kwv tij Hmoob. Txawm lub sij hawm dhau mus ntev npaum twg, los hloov tsis tau kuv lub siab uas npaj tseg. Yuav mus kom txog puag pem luag teb thiaj li tiav tej hauj lwm uas nyob hnub no. Tam sim no tuaj nto roob na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv coj peb mus saib kuv lub tsev na. Kuv lub tsev ces nyob kiag puag nram lub liaj liab es nram roob kiag nram lub muaj ib qho dawb dawb sab nrad na. Nyob lub liaj liab tim ntej tim txoj kev loj lub tshav tiaj txoj kev loj tuaj xaus nkaus ko. Kuv lub tsev nyob rau ntawm ko na. Yog leej twg tuaj poob zoo rau puag saum hav zoov no ho tsis pom qab los ces los nram kuv lub tsev na. Deb kawg li na. Tuaj qhov no ntsia tsis pom li. Kuv tuaj puag hauv tuaj qhov no ntsia tsis pom li, puag nram cov noog loj loj tuaj na. Tsis ob peb tsob kos, ob peb tsob kos mas twb yog ntawm qab teb xwb. Tuaj txog ntawm tsev lawm ntag na. Tam sim no kuv lub tsev teb nyob rau ntawm no. Tsis tas li ntawd, kuv haj tseem yuav mus lawm puag pem cov hav ntoo pem mus cog lawm pem lauj. Lub neej no mas thiaj li txawj khwv, khwv khwv kawg nkaus los cas twb tsis tau noj. Daim teb tim no lawv tuaj tos tuaj, lawv tua ua yam nag hmo lawv nyuam qhuav tua tshuaj tag tuaj, tshuaj pob kws lawm xwb. Kas fes phem kawg nkaus li nyob puag saum tej roob no. Yog muaj nyob nram tiaj ces yeej tsis tuaj ua pem tej no li los mas. Tsis muaj teb es thiaj lam tuaj ua puag pem tej yaj sab uas tsis muaj kev tsheb mus txog. Ces yuav tu siab luaj lauj. Yuav rov mus dua lauj, yuav nce ntawm no lawm puag pem no thiab tiag tsis lam dag li na. Deb deb pem no ces nqa lub thoob tuaj tso ntawm no tau cug dej tua nroj lossis ntxuav tes ntxuav taw tej. Tuaj txog teb lauj, tuaj txog teb, yuav muab cov yaj kas fes tseb rau cov qhov, tseb tas ces mam li cog na. Muab tso ib tug yaj kas fes ib lub qhov, yog lub qhov no tso ib tug, lub tid tso ib tug, yuav tso li no, tso tas ces mam li cog lauj. Cog, tam sim no twb yuav yog 3 moos lawm ces tsaus ntuj mam tau mus tsev lauj. Puag pem hav zoov mas tsis muaj kev tsheb tuaj txog, tu siab kawg nkaus li na. Tsoom phooj ywg txhua tus, ua neej nyob rau pem yaj sab ces koj tsis ua ces tsis tau noj, ua los khwv luaj, tau me me no thiab xwb. Nyuaj kawg li. Sawv daws nrog peb cog thiab saib peb cog kas fes hnub no na. Tam sim no yuav luag tsaus ntuj lawm los saib tias yuav tau ntsib peb txhua leej txhua tus. Tau no yog poj niam na, nqa kas fes tsheb rau cov qhov na. Tso li no tag ib pliag ces mam rov qab los cog ces ntau yam hauj lwm kawg nkaus li os. Tso ntawm no tag ho mus nqa puag nram kawm no rov qab tuaj tso li ntawd xwb na. Peb mas tsis tseem yog peb Hmoob lub neej yav ntuj qab li lawm. Tam sim no peb cog kas fes na, lub qhov zoo li no. Zoo li no tus yub yog tus no na. Tus no ces peb yuav tsum tau khawb lub qhov, muab tes khawb lub qhov kom tob tob li no ces khawb tau li no mam li tev tus yub cag. Tev tsis laib, yub no ces mam tev cog. Tab sis tev tsis laib ces kuv cog rau kuv mam saib tso rau peb saib na. Tev tau na phooj ywg, tev tau li no. No ces muab hnab tso tawm, ces cog na. Cog kom ntseg ntseg ces txhub av rau. Txhub av li no rau. Ceev ceev ob sab li no rau. Es tuaj ib hnub tsaus ntuj ces thiaj laib cog na, cog li no na. Lwm xyoo ces nws loj loj lawm os, cog no na. Cog rau li no. Tej no los kuj cog tas lawm thiab. Tej no kuj cog lawm. Tshuav sab tim no na, tim no ntshe ob niam txiv nyuag ev ob ntsug thiab na, ob ntsug mas yuav xav ib hnub thiab thiaj tau ob ntsug. Tau ob ntsug mas ntshe thiaj li yuav tas hauj lwm. Cog ntawm no, poj niam cog rau sab tim no na. Cog kas fes yog cog li no na. Khawb lub qhov tas rov qab muab txhub rau. Thaum tuaj cog ho rov qab khawb dua ib lwm thiab. Hauj lwm ntau kawg nkaus li cog kas fes. Lub hnab no los ev cov av no puag nram tsev tuaj na. Tuaj txog pem no tseem muab hnab dua mam li cog rau. Muab av txhub rau li no na. Li no xwb ntag los. Tas li no xwb na, mus ua tsob tshiab. Tau ib tsob lawm. Twb cog rau puag nram no tuaj lawm ces ib tsob, tsob no nrug deb tsob no yog 2 mev 6 mus txog 3 mev na. Nyob ntawm koj cov teb seb teb tiaj los teb ntxhab. Teb tiaj yog koj tsis ua 3 mev na, yog koj ua ze dhau ces tom qab no ces kas fes loj tuaj ces cov ceg sib nraus ces nws tsis txiv. Koj ua 2 mev, 2 mev 5 tej xwb ces nws kuj tim dhau lawm. Teb ntxhab ces 2 mev 6 mus txog 2 mev 8 ces huv na. Cov tob kawg puag hauv na. Ploj ntais hauv li os. Ib tsob no yuav poob li ib feeb coj los cog na, ib feeb coj los cog thiaj tau ib tsob na. Hmoob khwv khwv, yam twg los Hmoob txawj ua tag li na. Tej no zaum no twb yog tiam 21, 2018, tiam sis Hmoob tseem caum tsis cuag luag li na. Hmoob tseem sib law luag qab xwb. Luag twb cog kas fes tau pes tsawg xyoo los lawm, Hmoob nyuam qhuav pib cog na. Nim no ntshe Hmoob naj caum cuag luag lauj. Thaum twg Hmoob tau kas fes noj ces ntshe luag twb ho yuav noj yam twg thiab lauj. Ib sij ib tsob thiab os. Tshuav cov no twb tau cog na. Hab no mus tom ko tsis tau cog. Tuaj cuag ntxiag li hnub no, ua teb yam kho siab khuav li xwb lauj. Cog tsuag tsuag tshuav ob tsob no ces yuav mus tsev lawm. Ua nyuaj kawg li na. Tshuav li ob ntsug thiab mas ntshe lawv tuaj es tuaj txog saum teb no thiab lauj. Tag lauj, peb cog tag yub lawm ces yuav mus tsev, tag kis mam rov qab ev dua tuaj lauj. Zaum no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Peb teev txhais lawm ces yuav mus tsev, tag kis mam rov tuaj dua nawb. Ib nws lub kawm kaum qhuav qhawv na. Kuv lub ntawm no tsis muaj yub kas fes lawm, muab cog tag, cog tag, tsis muaj lawm lauj. Pob zeb qhov zeb qhov cav kiag xwb tiam sis tsis muaj teb ces lam ua tau pes tsawg noj pes tsawg lauj tsoom phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm no ces cog tag lawm ces yuav los mus tsev na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no ces peb tsev nyob rau nram no ces yuav rau nqe ntawm no lawm puag nrad. Yuav mus tsev, zoo siab uas tau los ntsib peb sawv daws li no xwb. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav pab txhawb nqa peb mus los yav tom ntej. Muaj sij hawm ces peb rov sib ntsib dua nawb, sawv daws nyob zoo.